marketa en, en eins og ég segi ég að senda út í núna í gegnum OBS Virtual Studio og það sem ég tengdur því þá get ég breytt auðvitað það sem við kallum þessar senur og hérna ég búinn að opna stúdíó en það sniðara þetta hefði og það hægt að sækja þetta og þetta í rauninni þetta það sem við kallum með opin hugbúnaður og þannig að þú þarft ekki að borga fyrir að nota frí og opin og þetta þessi þá stjórnmiðstöð á útsendingunni og það sem skemmtilegt við þetta eins og ég með þetta sett núna þá get ég líka notað núna ég bæði með streaming hérna, það sést ekki á músin núna ég fyrir henni en þá getum við gert það þá fer ég bara inn í það sín sem í gangi og þá get ég fundið myndina mér og ég get minnkað hana þannig að ég sé ekki fyrir þetta bakgrunninn og ég ætla ekki að taka bakgrunninn og þá get ég fært mig hvort sem ég vil vera ég með sér copy, paste og þá ég komið með tvo, það kannski alveg nóg að vera með einn af mér og ég ætla að taka þá tökum bara nýja hérna út og þá erum við með einn eftir en eins og ég var að tala hérna þá eru tveir reitir svo þarf ég að setja þetta í útsendinguna þannig að þetta verði eins hérna þessum ég með tvo reiti ef ég er með einn þá ég bara rauninni ég að breyta sig í lifandi útsendingu en ef ég með svona þá get ég sýnt ykkur hérna sýnin sem í gangi þá þetta sama og það alveg það sama í en svo get ég fyrstaður í kalendri þar fáum við valmögulegan live event og þá getum við bara skeddfela þennan live event og þá setjum við hérna bara nafnið inn í gluggann og þá sjáum við hérna þetta bara alveg eins og svona Teams fundur nema að hérna getur við stjórna þá hver ég segi bara hérna þetta pröfa og svo getur við sett eitthvað lýsingu og eitthvað svona dót og þá getur við sagt hérna að þetta bara fyrir fyrirtækið þetta bara fyrir eitthvað ákveðna hópa eða þetta public það allir sem geta opið þetta og fundurinn sem núna átt að vera þannig ég heyrði nú samt að einum sem var lent í vesen með þetta en þá sniðugt að geta verið með þetta svona á YouTube líka þannig að svona býrum við til nýjan Teams Live event ef að þú eða fyrirtækið þitt með Teams leyfi en ef það hefur ekki Teams leyfi þá hefur verið núna síðan í byrjun COVID fritt 6 mánaða að pröfa inn í umhverfið síðast ég vissi það var það ennþá í gang og svo getur þú ákveðið hvort að þá fram með þetta þegar þú byrjir til live eventið hvað á að vera hér það er mjög sniðugt að hafa spurningarnar svona beint inn í þá getur allar það eitthvað hvort yfir hljóði á Teams útsendingunni Svo að fá grænt ljós hérna þannig að komið í lag hljóðið núna kemur samt kannski við byrjum bara upp á byrjunum fyrir maður kannski aðeins negra yfir þetta það sem ég var að fara yfir hérna það var sem sagt ég að senda út ég var partur af ASUG-grúpunni og við erum að senda út núna live bæði á YouTube og Teams í gegnum live event og ég fór hérna í skref til þess að búa til nýtt live event þá komist að það ekki hægt að nota viðmótið heldur þarf að nota Teams clientinn sjálfan þar hefur við með hann hérna þetta er svolítið reglísett núna nú erum við með 2 skjái hérna í gangi sem við senda út saman skjáin en hérna erum við live event
gangi að fara svona kontrolpanel, þannig að núna ég bara einn inni sem svona prodúser, þannig að þá hef ég aðgang á því og ég get valið hvernig ég vil senda þetta út. Ég get valið að senda þetta út í svona einu stóra glugga eða valið að hafa þetta með glugga. Þá getur viðmælandinn verið við hliðina og ef ég kannski færi núna og myndi deila skjánum, þá myndi það koma upp hérna líka. Bæti í kannski glugga, þá getur bara valið eitthvað glugga sem með opið í gangi, bara svipað eins og OBS Virtual Studio virkar, og þá get ég valið það og ákveðið að hafa það inn í sendingunni. Eins og hérna get ég valið að deila þessu og þá erum við komið með skemmtilega lúpu hérna í gang. En við skulum hætta því og hafa þetta bara svona. En svo, þetta getur gert í Teams ef þú eða fyrirtæki þarf að ganga Teams-leyfi. Og þá farið stjórnborður þetta, ég sé að það eru 8 tengdir hérna gegnum Teams og svo ég með YouTube í gangi hérna líka og stökkum inn í það. Þá sjáum við líka stöðuna á YouTube-sendingunni og getum við farið hvernig maður býr til YouTube-útsendingu. En þar, þá velum maður bara í plussinn og segir ég ætla að fara að halda lifandi útsendingu. Þá færðu, ef þú hefur ekki gert þetta áður, færðu alls konar svona spurningar um rásina og svona sem maður þarf að fylla út. En það sem ég hef sendt út áður að sé ég hérna í rauninni útsendingar sem eru í gangi eða eiga eftir að koma. Og til þess að búa til svona útsendingu fer maður bara hérna í og skemmtilega streamið. En ef við skoðum þá bara þessa útsendingu sem í gangi núna. Og hún eitthvað að kvarta. Spáum ekki með því, ég bara vonum það besta. Það greinilega smá lag, að sé að YouTube-sendingin aðeins á eftir. Það getur verið að vera með þetta bæði í gangi. En þegar þú býr til nú event, þá býður mann upp á að nota bara sama á síðasta eventið og sjáum ekki hérna, en þá gefur þau upp í rauninni þegar þú býr til eventið. Hvað var þetta? Hérna, þá ertu með stream settings. Nei. Hvað var það? Hérna stream settings, þá færðu það sem kallað svona usernafn og lykilorð. Og þá getur þú notað einhver önnur tæki til þess að senda þarna inn. Oft eru svona fjarfundabúnaðir og svona með stuðning við eins og til dæmis OBS Virtual Studio. Og þá getur þú notað þessa upplýsingur hérna, kópera lykilinn. Og það er það sem ég gerði hérna í Virtual Studio, í OBS Studio segi. Og þá í hérna stream stillingunum þá velum maður bara YouTube og vistar maður inn þennan lykil sem bak við strömminn og þá sér maður þetta líka á YouTube-brásinni. Og svo eina sem maður þarf að gera það að fara henni niður og starta strömminu. Og þá getum við nota hérna OBS Studio til þess að breyta milli. Það getum við búin að búa til nokkra senur. Já, ég var að skilabóðum að hljóða sér þetta út líka þegar ég fyrir yfir í logoið, þannig að það greinilega mistök hjá mér líka. Það maður þarf að hafa að passa það hérna í source-unum á sínunum að allir hljóðbúnaðir sé þá inn í það líka, en það greinilega hérna vantar hérna inn mækinn. Þannig að þá get ég farið hérna í copy, farið inn í hérna hljóðið og farið svo í paste. Og þá ég komið með hljóðið líka inn í myndin og þá gerist ekki þetta sem gerðist hérna áðan. En afsakað þetta. Þetta eitthvað svona sem ég veit ekki til hvort það reynt og það að vera með 2 útsendingar í gangi á sama tíma. Já, en takk fyrir þessar ábendingar. Það getur stundum gott að vera marga skjái.
En ég er sem sagt bara að nota eina ferðavél í þessa útsendingu, þetta er með þess að gömul ferðavél, hún er með E5 örgjörfa. Það geti kannski verið eitthvað tæft, ég hef nú ekki kíkt einu sinni á, en við skoðum hérna bara snögglega performance með hansi, þá sjáum við það, já, það er alveg 100% CPU álega í gangi, þannig að við skulum ekkert vera að trufla það meira. Já, tökum þessa myndavél hérna, logum hérna. Þetta átti að vera, við viljum fá þetta eftir þetta fyrirgefur. Þetta var sem sagt internal myndavélin og þessi hérna vefmyndavél sem er með Ono. Það er skemmtilegri þessi. En já, þá erum við búin að fara yfir stillingarnar og eins og ég segi, svo getur maður bara stjórna þessum senum hérna við hliðina. Við erum með alls konar tilbúnar fyrir útsendingu, getur látið skjólkast giftast á milli slideshowa eða hvernig sem það er. En þess að núna ætla ég að teki bara hérna OBS út af skjánum og þá get ég haldið áfram að stjórna því hérna á hinum skjánum hjá mér en það sést þá ekki lengur í útsendingunni. Og ætla ég að skoða útsendingar og passa að allir hljóðstraumar séu réttir. Sjáu hérna það eru 7 manns komnir yfir á YouTube megin, ég er aðeins á eftir þar og við erum með 12 manns núna á Teams og ég hveti alla til þess að nota spurningarna, já, sé núna að það var að vera kvart við hljóðinu þar en ég er kannski að vera með kveikt á spurningunum líka. En svona er mér að prófa hvað í fyrsta skiptið að gamla að vera með svona lítinn hóp til þess að deila þessum upplýsingum með. En þetta var ekki aðalega sem við fjalla, en eins og segi, ég vildi bara sýna þetta því að við fengið margar spurningar, svo er líka mikið verið að spá í því bara innan og sjá okkur hvernig er best að gera þetta. En þetta á alltaf verið í lagi núna allavega hljóð, já, við sem sérst fyrir hans í græðnar. Þá er ég sem sagt með svona keylight hérna, Agato. Ég er bara með einn, en hérna þá er þetta svona sem setur báða mig við. En ég er bara með einn núna, þannig að það snýja hann bara þá endurkastar hún birtinu á vegginn og þá kemur svona jafnbirta yfir allt saman. Þess ég talaði að sjá með munnin. Ef ég er ekki með kveikt á þessu ljósi, þá bara birta sem kemur hérna gluggan sem er ekki mikið núna og perurinnar hérna inni eru aðalega beindar á græna vegginn bak við mig svo að það sé ekki að koma truflingar inn. En við ætlum að skoða Flow. Hvað er nýtt í Flow? Það er rosalega margt nýtt og skemmtilegt sem að kemur að mér finnst núna er að það eru komin með desktop útgáfu. Það var náttúrulega hægt að gera þetta í vaframum en það komið með miklu betra núna og þá eru komið með eitthvað sem heitir UI-flows. Og UI-flowsin eru rosalega sniðug. Bæði getur búið til sem sagt að hún opni vafra eins og ég er búinn að gera hérna þá er ég búinn að búa til sem sagt að vafra og svo er ég með svona takka, svona flow takka ítt á og ég tengt sem sagt 3 sem sagt aðgerðir við svona takka. Þannig að ég ætla að sýna ykkur að ganni hvernig ég tengi eftir þennan takka við sem sagt það að banda pítsu. Þannig að þá get ég valið kannski eitt smellværi fyrir pítsu, 2 smellværi fyrir kjúklingaborgara og 3 smellværi fyrir, og haldi inni væri fyrir pítur eða eitthvað sem dæmi. En staðin fyrir að ég er svo mikið lengi að búa þetta til frá grunni, en í staðin náttúrulega sína okkur bara eftir hvernig ég gerir þetta. En til þess að nota UI-flows þá þarf maður að sækja hérna sem er að kalla, skoðum bara hérna pítsu, UI-flowið. Ég voru einn í annað. en Power Automate er sem sagt partur af hérna
alltaf best að nota bara Google og þau skrifum bara Power Platform. Oops. Og þá fáum þau fína útskýringarmynd hérna. Alls og satt. Þetta svona Excel svolítið á styrum. Svo höfum við Power Apps. Þar getur við búið til upp og það eru rosalega mikið af sniðugum templateum sem eru alltaf að koma þar. Við getum fengið tilbúinni bara svona fundarbóka, herbergikerfi, tilbúina budget, eitthvað. Þeir eru búin að búið til búið til fleira. Já, ég er að fá skilaboðum að það sé smá hikst í þessu. Það er greinilega þessi vel ekki alveg að ráða við þetta. Þannig að góður punktur, Jakob. En allavega það, já, með Power Platform útskrifa þar. Þá erum við með þess að Power Apps til þess að búa til appinn. Og þeir eru farin að búa til app á mjög skömmum tíma núna í gegnum þetta. Og þetta er líka komið inn í Teams. Þannig að núna getur maður verið bara með. Þannig að þarf ekki einu svona að hafa eitthvað flow leyfi og þetta komið bara inn í Teams og þeir sem fylgdust með okkur hérna síðasta föstudag, þá var hún Alexandra, þá var hún að sýna okkur hvernig hún bjóð til app í gegnum Teams og þá gat allir nota það þeir sem voru í því teimi. Það var mjög flott hjá henni. Það var mjög áhugavert og líka hvað þessi nöfn að breytast. Það sem þeir kölluðu áðan hérna Common Data Service, það er núna komið í Metaverse eitthvað. Dataverse og já, en svo komum við Power Automate, það er það sem ég ætla að fara út í núna. Þannig að, já, og þú séð það er það sem ég ætla að fara út í. Það er kannski spurningum að ég minki alltaf að segja glugga sem er í baki gangi á mér, hvort að það laði ekki bara þetta hyggst sem er á tölvunni, eins ekki bara alveg yfirgera allt saman. Slökka á Þú séð, flow er það sem ég ætlaði að fara núna og hvað er nýtt. Þess að já, við tölum þessi Power Apps, við erum búin að fara yfir það, Power Automate, það er flow, not við og það er rosalega mikið af konnektorum sem virka þarna á milli. Ef þú langar að fá eitthvað til að gerast á milli eitthvað, eins og til dæmis ef þú býrð til nýja línu í SharePoint og vilt bara taka upplýsingar notenda þar og getur látið það búa til notandan í Active Directory, virkja Office-leyfið hans, virkja leiðið hans kannski fyrir eitthvað ákveðin önnur forrit, setja hann í réttar grúppur og alls konar. Ég er mjög góð blogg þetta inn á omarmagnusson.com þar sem ég fer yfir hvernig ég hef verið að nýta mér flowin bara í þess að þetta eru allt dæmi úr rauntímanum. Þetta er svo sagt bara að mynda flowin sem eru í notkun og það eru líka skriftur inni með hvernig að gera. Eins og til dæmis tók ég dæmi með hvernig hann býr til starfsmennina og hvernig þú trakkar upplýsingarnar. Þetta er bæði á íslensku og ensku, þannig að ef flestum finnst vist betra að lesa þetta á ensku, en ég hef þetta inn í bæði bara kanni. Ég er rauninni að nota Google Translate til þess að þýða þetta yfir í íslensku, svo fer ég yfir textan og laga það sem er ekki alveg rétt og ég get svona stilt þýðandan, hann er alltaf að verða betri í hvað skipti. Ég hef kannski átt að byrja á þessari síðu, tala mig, ég sem sagt 20 ára bransanum og hann bara náða mér í ykkur gráður og það er hægt að sjá þetta inn á omarmagnusson.com. Þarna set ég inn og ég ætla að setja einmitt núna eftir þetta, þá ætla ég að setja inn og blogga í kringum vídeóið og þar ég ætla að setja nákvæmlega inn linkana fyrir forritin sem ég nota, ástæðan fyrir líka hvernig ég get sendið þetta út í Teams á sama tíma er að maður getur sótt í add-on inn í Visual Studio sem býr til svona virtual kamera og þá get ég nota outputið sem er alltaf það sem er með megin, þá get ég nota það bara sem vefmyndavél og þá get ég nota Facebook eða Skype eða hvað sem er og sýnt bara efnið á þess að þurfa að vera eitthvað að deila skjánum eins og ég gera núna. Ég er ekkert að deila skjánum, ég er bara að nota desktopið á bara þennan skjá
sem svona hálfgerða myndavél, þetta er kamera 1 eða svo ætti að kalla, og svo er bara vefmyndavél mín, núna myndavél 2, svo er ég líka með þarna hinn skjáin minn og ég geti auðvitað addað honum inn á hérna í bakgrunni og skipt svo þannig yfir á það, hinn skjáin, en það þess ekki núna fyrir þessu sýningu, en já, þá get ég sett þetta í myndavélina og þá þetta er bara svipað eins og með snap kamera addonið eða það. En ef við förum í málmálana sem er þá Flow, auðvitað lokaði ég glugginn einu sem ég segi Flow, minnst þetta æðislegt forrit, ég var bara ástfanginn að þessu leið að ég prófaði þetta. Ég er búinn að gera mjög mikið af alls konar flóum hingað þangað til að gera alls konar hluti og það er bara möguleikarnir í þessu eru endalausir. Ef það er ekki til konnektor fyrir það sem þú ert að búa, þá getur þú búið til þinn eigin konnektora. Það er rosalega mikið af templatum tilbúnir þarna inn, eins og flóið sem ég rekist á hjá flestum, sem er kannski ekki alveg mitt uppáhaldsfló en sem ég er minn einu með núna, en þá er það þegar að þú færð tölvupóst frá yfirmanninum, þá lætur hún þig vita í síman. Þetta virðist vera mjög algengt fló. En ef þú ert með Office 365 leyfi, þá hefur aðgang að fló og allt svona innan fló kostar ekki. Svo eru alls konar svona tricks til þess að gera þetta. En yfirleitt þarftu að fara að tala við einhverja appa sem er ekki innan kerfið, þá þarftu premium leyfi og það þarf bara á þann notanda sem er að búa til forritið. Það þarf ekkert á alla notendur. Svo er hægt að kaupa leyfi fyrir appin sem er búin til í Power Apps. Það er hægt að kaupa leyfin þar per app eða þá bara per notanda. Ef það eru kannski bara stjórnarteymi sem eru að nota eitthvað svona onboarding ferli eða eitthvað, þá þurfa ekkert allir notendur að vera, heldur bara þeir sem eru að nota þetta. En svo þeir eru alltaf að breyta þeir. Núna er komið alveg fullt af featuresum bara inn í Teams og þá hefur aðgang að dataversinu sem að kalla það CTS-in. Og fyrir þá sem veit ekki hvað CTS-in er, þá er það í rauninni bara svona gagnagrunnur sem based á Common Data Model, sem þá er í rauninni bara búin að búa til þessar helstu einingar. Þannig að til dæmis ef þú verið spítali og verður að búa til nýjan spítala, þá er bara tilbúin gagnagrunnur með öllum þeim tækjum og tólum sem þeir nokkurn tímann geti dottið í hug og þú getur bara importað því hérna inn. Þú getur líka tengt bara þín eigin gagnagrunni hérna inn og þá er mjög auðveldara að vinna með það eins og í Power BI og þannig, og þá komast líka allur datasvítan á Power Platform aðgang að þeim, þannig að þá var hægt að búa til alls konar form og upp og ýmislegt beint í gögnin. Ef þú vilt tengja til dæmis eitthvað annað hérna inn í gögnin til þess að geta unnið með þig í appinu eða Flow eða hverju sem er, þá eru mjög mikið af tengingum hérna við alls konar, hvort sem það er gagnagrunnar, OneDrive, SharePoint, Excel, alveg sama hvað það er. Þú getur alltaf tengt þetta beint hérna inn og unnið svo með það gögnin því í appinu. Senda þetta fram og tilbaka, láta þetta synka, tala bara beint við sourceinn, alla möguleika í því. Hvað er nýtt í þessu? Það er í rauninni bara að það er alltaf að koma fleiri og fleiri konnektorar inn og það er mjög flott síða hérna sem er Power Automate product síðan flow.microsoft.com og bloggið þar tala mjög mikið allt sem er nýtt. Við fáum að sjá öll nýjustu addonin, það er eitthvað sem kallast Flow of the Day og alls konar skemmtilegt. Ég mæli mjög mikið með Flow of the Week einmitt. Og það er mjög skemmtileg svona dæmi. Eins og 10-50 customers, þá er eitthvað búin að taka bara staðsendinguna þegar þú kemur til kúnnan, kannski eftir bílastæðinu fyrir utan, þá kemur tryggar staðsendingin og þá færðu kannski senda fyrir eitthvað skrapar í gang, tjekkar allt á Twitterum fyrirtæki, LinkedIn, sendir litla skýrslum og þá getur þú haft eitthvað punkta til að tala með fyrirtæki og kemur inn.
er búið til PDF-skrár úr Word og alls konar svona mjög góðar og skemmtileg flow hérna til þess að byrja með. Það er fórum og fleira og allt fyrir forritara. Flow er ekki bara fyrir þá sem kunni ekki forrita, þetta er líka mjög fínt fyrir það kunni að forrita, það er mjög þægilega appar til þess að tala við og mjög mikið af möguleikum í þessu. Ef þú ert admin á Flow, þá getur þú fundið hérna Flow Studio. Flow, það heiti ekki Power Automate Studio núna. Studio. Það er bara app sem maður sækir. Þá tengist hún inn í admin hlutan af Flow og gefur þér yfirlit yfir allt saman. Eina sem maður er að gera er bara að sæna sig inn. Og þá fær maður samþykki fyrir hönd fyrirtækisins minns. Grunnlega ekki að vera inn á þetta lengi. Þetta er mjög mikið búin að breytast frá að koma inn, en þá getur þú séð öll þau flow sem er í gangi með alltaf bara fyrir þá sem hafa þessi admin réttindi. Mjög mikið nýjum breytingum hér. Það er breytingum mikið, það er bara þannig að góða þetta. Og þá sem hérna flowin trigger hvað er búið að keyra þú oft og eins ef það er einhverja villur þá koma þær hérna upp og öll statistik hvernig þetta hefur gengið og þannig. Það er alltaf bara sama hérna. En þetta er mjög þægilegt tól til þess að finna og að fylgjast með öllum flowunum sem er í gangi. Þetta er bara flowstudio.app. Flow sem var með SharePoint trigger og þá var svolítið erfitt, maður þurfti alltaf að gera sérstaklega ráð fyrir því af munun á nýjum og breyttum hlut. Þeir eru búin að uppfæra SharePoint triggerinn þannig að hann er með rauninni miklu lengri eða ef konum með fleiri og þeir allir eru náður upplýsingum af myndinni, tók alla metadata, bjóð til thumbnail, bjóð til sharelink og svo sendi ég myndaðan yfir til Azure og þá tók hún myndina, skoðaði og kom með upplýsingar úr myndinni. Getum tekið skoðaði þetta raun sem dæmi. Hérna vorum að segja ekki allt úr tónuleg mynd sem hún er að lýsa hérna. Þannig að þá fór hann hérna í að analysa þessa mynd og það er blár bátur sem situr ofan á borði og þá er þetta allar upplýsingarnar sem hann náði úr myndunum. Hún þurfi að sýna myndina og svo tók hún allar myndirnar og hún hendi inn í Excel-skjal. Það er ekki alveg besti gangrunnin í þetta. Ég mæli með að fólk var að nota dataversið. Ég ætla sjálfur að fara að breyta skriftunum mínum þannig. Endilega ef þeir eru með hugmyndir af einhverju flowum eða fastir með einhverju flowum, endilega henda með línu eða bara vera í sambandi. Það er hægt að finna allar upplýsingarna um mig á verkefni sem eru eitthvað svona flæðiritt sem að láta mörg kerfi tala saman. Ég hef ágætis reynslu í því. Hlutir sem ég er búin að gera eins og til dæmis fyrir össurum með þá, þetta með símanúmerinn hérna, það spara þeim alveg svakalega tíma og fyrirhöfn og núna þetta alveg sjálfur ferli sem að byrjar á því að hann setur inn í sækir símanúmer í gegnum SharePoint, símanúmer er samþykkt og þá færðu útleitað phone-system-leyfi símanúmerinu í Active Directory og svo sendur hann þér post og lætur vita þegar það er komið. En ef þið vilja panta hitting eða vera í samband við mig þá er velkomin að nota formið sem hérna er inn. Meira dæmi íslensk flow eða eitthvað, koma einhverju spjall það í spjalli hvað menn hafa verið að nota þetta í.
Ég var einhvern tímann komin með hérna, ég bara var þetta bara á hinum skjánum helst. Nei, hann ætlaði ekki að sýna tókanum minn. En alls konar fína hluti eins og, já, það var einn vinur minn, hann bjó hérna til með Svifrygg, þá tóku þeir upplýsingar frá loftgæði.is og gerði bara HTTP fyrirspurn sem sótti, og ef að fyrirspurnin var ákveðið þá var sendur póstur á viðkomandi út af því viðkomandi svæði var, viðkomandi var með astma og gat hún fengið tilkynningu það að var of hátt fyrir hann að fara út. Ég hef búin að tala hérna þetta hérna